Jak szybko. Szybko. Sekretem udanego związku jest to, by sobie służyć, a nie wykorzystywać się wzajemnie. Kochany Tiborku, chcę Ci podziękować za Twoją obecność w moim życiu oraz za fakt, że pomimo tak wielu przeciwności, kilometrów i łez smutku, pozostaliśmy razem i wspólnie wypracowaliśmy receptę na wspaniały związek. Jesteś wyjątkowy. Zdecydowanie najbardziej cenię Cię za dobro i sprawiedliwość. Za to, że nigdy nie odmawiasz pomocy i doskonale potrafisz wczuć się w sytuację drugiego człowieka. Każdego dnia uczysz mnie, aby nie przejmować się rzeczami i sytuacjami, na które nie mamy wpływu. Dziękuję Ci za to, bo dzięki temu nasze życie jest znacznie łatwiejsze i szczęśliwsze. Obiecuję Ci, że nadal będę się starała tworzyć dom, do którego po ciężkim dniu powrócisz z radością, który będzie naszym miejscem odcięcia się od całego świata i rzeczywistości. Zawsze sobie powtarzamy, że razem pokonamy wszystkie trudności. Dlatego pamiętaj, że w każdej sytuacji możesz na mnie liczyć. Zawsze będę przy Tobie i dla Ciebie. Naszym wspólnym marzeniem jest stworzenie szczęśliwej i kochającej się rodziny, pełnej zrozumienia i empatii. Wierzę, że uda nam się tego dokonać i będziemy najlepszymi rodzicami, jakimi potrafimy być. Kocham Cię całym sercem, Twoja Olka. Kocham Cię, Majko. Jak szybko. Szybko. Dokładam za czas miejsca. Jak zacząłeś. My lady. Tento list začnem spomienkou, na ktorú nezabudnem, ale predsa ju chcem zväčšniť na papieri. Bolo to naše prvé osobné stretnutie. Na volejbalovom turnaji v Bardejove, kde sa mi pri tvojom prvom oslovení vtíslo do úst My lady. Už vtedy asi Pán Boh vedel, že budeš moja a ja tvoj. Za čo mu z celého srdca ďakujem. Oľuška, chcem ti sľúbiť vernosť a oddanosť do konca života, v dobrom aj v zlom, v zdraví aj v chorobe. Chcem ti poďakovať, zmenila si ma v mnohých veciach, k lepšiemu. Robíš z nášho bytu domov, vysmiatý domov. Si mi veľkou oporou v živote, športe či práci, keď sa nedarí. Si úžasná, každému sa s tebou chválim. Prosím, nezmen sa. Tento list píšem v deň našej svadby. Chcel som ho napísať samozrejme skôr, ale to som ja. Asi to tak malo byť, aby som si pripomenul, čo mám a dnes poprosil Boha pred oltárom, aby na nás dával pozor. Aby nás smeroval správnou cestou. Nakoniec si prajem len jedno, a to zdravie pre nás, pre naše dieťatko, ktoré je už v tvojom brúšku, a pre ďalšie deti, ktoré nám Pán Boh, verím, požehná. Oľuška, spolu, spolu, všetko spolu. Pre moju milovanú manželku. Kocham ťa, môj. Milujem ťa. Ja verím, že nám to vydrží do konca. Určite. Ty super. Najlepší na svete.
Boże, nie myślałam, że to będzie takie wzruszające. Już wszystko dobrze? Za dobrze.